che gioia avere l'occasione di presentarvi oggi la Mercon di Sergio Sir, che non mi dice Borocco, che ti non è questa piva vorto, se ne conosci, non è tema di lingua manco, significa bildai resumoi de classicaggio. Do tio sas facte big strio, vi vidas che sas lau formato kai bindezzo che il classica big strio che può essere Tincio o Asterizzo che ali hai esas malmunda e facte in la Esperanto movado di ti hai gi esas tut colora gran formata kai do esas designato e kai anche foto kai dia grava avantaggio sa che compare con tincio e sterizo e kai lie gesto originalaggio in esperanto kai tio sa si chiama lotta gesto compila libro fatte de diversai malonga e racconto do la titolo resumo e se de classicarlo e ofte estas longegai el la enhavo vi povas vidi kelkajn titoloj kiel Orfeo kaj Eurydico de Ovidio, Tristano kaj Isoldo, opero de Wagnero, do estas tre la historio de Blubarbo, ekzemple la fluganta holandano ankaŭ de Wagnero. Do estas multaj kulturaj klasikaĵoj kiun Sergio complete revisis, remarcis, cae lau cum sia humuro presentas en tute malpesa formo, alirebla al ciu, cae inter ali al malcleruloi pri tiai temoi, che exemple mi mem prima piesas, mi ne conas multe la opero che tiai tu, cae mi lernis pri tiui classicajoi legante la Sergia in petolajoi. Che interessa il fatto è che quando mi riesce tutte modeste la cielo, Sergio non è mai cacci che gli ha cefa cielo è a musica e ridigi, tamen che ha grave la mi presto clirigan educan Roland, cioè di GS tre di Rebbe, che è la esperanto varbada di punto, Gila o mi può essere grava a tutto per l'esperantisto che ogni mondo che esista stia i verboi che ali alla ferma che mi deras ne premenzi e sa che gi ne sa sporciu ne preporciu pubblico già de di sa plei parte compilaggio el verboi aperinta en lococo che sa la cancer clinico e uo che un verfaile per molta icona, se vi ne conas estas exempleroi avebla i sen bagge, mi vidis en la libro servo, mi invito a vin foliumi ilin, cae en tiu revuo, gi esas lau, gi mentifines sin ainezza, ainista, facte, scandalema, cae tia plu, do la libro tutte respondas al tiu prescrivo, al tiu ideo, e do la fatto che ginessa ciu pubblica sa snur che foie estas che kai malpudajo en scenigita se do tio sa parto de la Roma vivo kai se vinesta sto shocki gemai vi tre agrable povus fami ciu in eroi el tiu bitrio kai alia grava menciendajo en tiu spezzo de literaturo estas la lingua, cioè mal multai, do, esas multai hovoi qui studis literaturon esperantan, qui creas din cotopo poesioi, novelloi, romano, che tia plu, la bil literaturo esas appena existanta en esperanto medio, che la bil strio havas tion grandan avantagion, che ci conigas cae bildain elementoi, cae lingvai, cae la lingua en la bil stria formo esas io tutte aparta, cioè, l'aula struttura della costruo del racconto deve esserci che spazio per la bildo e che spazio per la legato, se la volta deve esserci ciam tre concisa. Lo vi vedo che nel racconto poi che qui è la presento maniera che usa Sergio è
lasas grandan lokon al din al fantasio en la impagigado kaj do foje estas tre malmulte da vezikoj en kaj la tekstoj en la en sur la paĝo mem kaj li foje estas iom pli sed ĉiam estas relative facile sekvi la fadenon kaj la specifaĵo de tiu bilstria lingvaĵo estas ke ofte temas preskaŭ ĉiam temas pri parola lingvo kaj presenti racconton laŭ parola lingvaĵo estas ne tre facile kiam oni plie devas esti ege konciza do tio estigas lingvaĵon kiu estas iom aparta foje povas esti aspekti stranga sed finfine laŭ mia takso estas tamen sufiĉe frua kaj tre grava kaj oni povas lerni ankaŭ de tio laŭ lingva vidpunkto kaj eĉ oni povas ne konsenti kun ĉiuj aŭdacaĵoj kiuj aperas en la lingvaĵo kelkaj eltrovaĵoj estas tre lertaj kaj plia spicaĵo de tiu verko estas fakte la lingvaj ŝercoj la vortludoj tutsimple do Sergio estas tre humurema kaj ŝatas ludi per la lingvo kaj do li eltrovas ĉiajn ajn vortordajn eblecojn en la lingvo ne nur vortordajn kaj do tio estigas foje iom malfacile kompreneblan rezulton ĉe la unua lego sed tio estas plia intereso laŭ mi plia pluso de la libro estas ke mi povas legi ĝin dekfojon kaj ĉiam eltrovi novajn spritaĵojn ĉu en la desegno mem ĉu en la lingvaĵo do ĝi estas fandebla senfine do mi eble mallonge prezentis sed pensas ke tio povas esti bone ĉar se ni nur mencie mi volas informi vin ke afeblas en la libroservo tiu ĉi dovodo do tio estas la filmo Esperanto Aperis, kaj estis vere libre, mi detale prezentos ĝin ĵaŭdon, kiam mi spektigos ĝin, sed do ĝi ja havas plas en la libro.